I pozdrav svima friendovi, i danas snimamo jedan kratak vlog. Hteo bi da vam kažem da ćemo uskoro, da ću uskoro kupiti novi kompjuter na kome će raditi FIFA, PS16 i te druge igrice, znači igrat ćemo gameplayeve. To bih hteo da kažem i da se izvinim što nisam snimao duže vreme. A snimat ću isto challenge 1 što su mi izazvali Vića PC i Nemanja LP, posjetite njihov kanal i lajkujte i subscribeujte naravno. Šta sam teo još da vam kažem, ništa, kupit ću taj kompjuter novi pa će da snimam i tutoriale i gameplayeve da znate, a i challenge. Znači to je to za ovaj kratak vlog, znači evo to traje jedno evo ga minut tačno, znači to je to bilo i mi se vidimo u nekom narednom klipu. I naravno ako vam se svidao ovaj video, lajkujte i subscribeujte se na moj kanal ako nije problem. Znači to bi bilo to i mi se vidimo do sljedećeg klipa i ćao.